Ho pingoa, ko manaki whangato maa. Pea koe taha pe au, a ngai whae, kai whatongia, a Carmelita. Ko kotu ke whawhawhonga e whatongia koe i he whiawhini, koe tari lelei ki moto. Ko lawe i pia pinga ki iai haka o mūri heni. But anyway, I would like to welcome everyone who are here. We are all here to praise God and also to celebrate a great achievement that Carmelita Paletua has achieved today. Ko e whiawhini, ko e whiawhakoloa. Pakokore ke tau kamata mari maa loloa, ko e ohi, ko e whiawhini. Tau whenga peke turi ki e taimini na ta off ki tau tau he pure anga pe tau mokua. Kai tuku hoa ke tau hoko aki he kamata anga ki palakalama e whiawhini. Ki mua pia tau kamata ko whaape ke whaawhe i mai, ai toko taha o kuhinga i tau whatahataha i he whiawhini. Ko hingoa kakato, ko Carmelita, Theresa, Paletua. Ko Carmelita, nāri lawai, o ma'u o ikuna e mataitohi, ko Bachelor of Social Science. Pea tau whatahataha he whiawhini, ke kau whataha he lotu koe whawhetai ko mo i whiawhia, ko hiko ikuna e whiawhini. I would like to welcome Carmelita, together with her parents and her siblings and the rest of her family. Mo whamore mole pe ka oi atu. Koe o mānu a, ko mea matahau, pe mo Siofilisi Paletua. Ko William Paletua, i la fehi Yasmin Sevele, Falakika vai ufia Paletua, Naomi Masioko Paletua, pe koe sisi taha he whanau koe ni, koe whanau e toko nima, ko Carmelita, Theresa, Paletua. Ko kore mo ke DJ, kataki mo DJ o tāma koe whasi. Kai tukua ke whanonga mai a Carmelita mohono ki whamili, whataha mo ni omo whae tangata pe mo toenga whamili, Paula mpola maaf, ka maafi nau, pa motoenga whamili, katau hopua malo. Mukatago ki paspasi, te paspasi mai a Carmelita, ka mohono pāmini. Halo au pito. Mukataki mai o me e kilang, katau hokua. Kokore ke tau kamata. We'll start this evening with a prayer. Kokore pa moimoi whawhi ia to he tā,
Taria uria whiaki ke ne whai halotu mai ki tau tori e taki malo. Ko to Lord, ko fitai, ki ai kafa e fias koi. E tu be moa ki kawa tu e tala whakatapu. Ko whai e manatu. Tau kapata ka e whawhitai ki o tua. E loto fia ka mai mawhana, Carmelita. E hei kuna kafa ko ke whai, tau fia ko toa e Siofilisi. Tō mai e ngahi kupu pro whola koe. Ka mai tala loto e punake e sā me. O ka whakataha ia e maalari koe. Ko lawe gai amanatu i he whias koe ni. Ke hau eiki, ha mata apure, ha tau whanua, ha lotu. Familia e tamai, familia e whae. Ai kuna, ka mai tau mata, ai ofa whauwhaua, ai otua, ko haia, i he kuna koe ni utau i kuna i he whiawhiri. I tau lotu, i he wafa i tamai, moi alo, ka moi lau maari e maa i oni. Amen. Wholofola o tō me ngāhi tohi a Solomone o kā i he palovea pe. Tama, ka pāo te kitari e ngāhi rea. O toko tau hi mokoe e ngāhi tōtō ni. O ke toko ai ho teri ngā ke whanongo ki he poto. Mō whee i holoto ki he whakahino. Au mā ka pāu te ke ui a Ilomea. Pe haaki hore o ki a whakahino. Ka pāu te ke haao ia hange haao siriwa. Pe hakure ki ai hange ko ho whai ki ha koloa fufu. Te ke toki la vei ai apasia ki he otua. He o kuwaki poto ai otua. O me hono fufonga ai ilo oi whakahino. Walahi ai ke mea o ke mau, ake ai nofo fuoloa, o ngahi taku mo ui, mo i tū maari e. Ke oua mahui me te koe, ai anga o wha, mo i whai maoni. Whalala ki he iki, aki ai kotoa holoto, oua,
e whai aki ki he poto o ona. Isa me te au waful mafitu. Wakai ke ngai tāpua ki ai eiki mak nau tolu mana wahe ke te ia. Ke whai tāpua ki na ki nau tolu o ku mana wahe ki eiki. Pea pa whanonga i hono ngai alunga me ngau e honima te ke kai ai te ke whiawhia mo laka i monu. Koi ai e whai tāpua e kina, ai tōta wapasia ki he otua. Whakatawange e tāpua e kina koe, e eiki, e ngahi ahakotoa pe hongo ui. Wakai ke ngai tāpua ki a eiki, ke te koe Carmelita, e nofo mana wahe ke te ia, o me ia e le rei kotoa pe. My child, if you accept my words and treasure up my commandments within you, make your ear attentive to wisdom, and inclining your heart to understanding, if you indeed cry out of inside and raise your voice for understanding, if you seek it like silver, and search for it as for hidden treasures, then you will understand the fear of the Lord. Tamai ang alalay, tamai fai manawa ofa a Fiona. Mau lono kumai hoa koni ko whakawhita. I koloa whungani koe ni o e mama. Hifo pe moi tāpuaki. A ma koloa ia. I he mau ui. Uke whakainasi a ka Carmelita. Tau hi kua whai he whae. Talo mei manawa o whai mai. O au mai ke ahon. Tau anga e tamai. I whai e ngai whatongia. Anai o kuma i he whiawhia e nofo ka katoa e whalala ki a Fiona. Ke whuaki ai moui, ke whuaki ai mama, ke whuaki pa mai tū maari e i he loto. Ko inga ke whai ai whakawhia ngai ki a Fiona. Whiawhia ka kua whiawhia. Ai mau au sia, ai mau menit koni. Mau kau ngā whakamooni. Ai ofa whauwhaua ko whahe a Fiona ke Carmelita. Mau au sia ai, whakamooni ai ke a Fiona. Ai tukulatoi, ai ngāhi wholawhola maa nioni ai a Fiona. E mau nofo mo mana wahe. Te mo mau Tuivai ke ngai lava mea ko whai talo mei mua i he kau maa ni oni. E sino e mea i mawako ai e ako ne kina o e moui ke mau ai ai mama. Mau whaftai ka whio unga koe koloa whungani koe mau maalari e he whiawhi koe. E tuku ko kauna ngā ai loto wheinga
ai loto apasia ai manawahe ki ngahi tu oni ko inga ki kalusifai ne moui ki ne lava ai feinga ki he mama goe ni kune ausia e ahoni mau whawhetai ko inga hi kalusifai ko whai he ne moui inga i ngalo ai tau anga e mātua talme ko hiri ko inga ko Siofia hakaha ai aku nei kunai mau maalari ai he fiafkoi tau mai ai te maulawa hame ko nofo pe o whawheta e nofo pe o whaamu hakonga pe e kei kau mai alangi i mamani ba mau mo ame mau fefia ko inga he mau kau nga Siofia ko mata ai ofa ko na maulawi ai fiafkoi tuku koloa Fiona Vlave e beki mautoro mau patawange e hoko e ngai whakainasi te me koloa ia e whewhini ke mau hoko ni maa ia hono poupoua ene moui pe me ngahi whenga upanga mai i he kahauna ke hene moui na lawe ai sia whakahinga e aunga ka te kinau tolu hianga e mau nofo o whitai ki a Fiona ki he whamiri whakatauos ki he whae o mai tamai ko hinoi e koloa pe ku ke whaki mai ke puke ni ma ai ngahi tāpaki mau whakainasi ai e whiawhikoi ni mau whawhitai ati a Fiona ku ngā koe lonungu mai ai ngahi whamiri maheni mai si ngai kopu ke whiawhikoi ni i whakatawa tāna e o maulato i whawhita te o mau whamalo ia ai kuna koe ni mau whakainasi i he whiawhikoi ni tūmai e ki ha whainga maari e whiawhini si mana tūga o mai toinga e hawhanga koe ni mau whiawhia i he eki te o mau mawhana ho maulato i whawhita e sino e mea te o kauna ngā ka Carmelita e kamata me e whiawhini o whai atu ai kauna ngā ue pa mai Fiona e sino e mea ke tuku atu e ne whalala ki Fiona tuku tāpuaki mai pa ke mau inasi i he whiawhia e Fiona mau kore kotoa ngai me ani i he wafa o Jesu Christo ko alo a ko mau whakamoui Amen. Iwa whai tamai, moe alo, moe lau maari maani oni. Amen. Pamalolahi ki he tau hia Carmelita, toi ta aria uria whia. E tata, e moe lotu mahu inga o ia whini. O whamalolahi atu koe uhi koe tāpuaki. I ka ingata pe, ai lawe ai a Carmelita, e pe he ki whamiri mo ki mautoro hono katoa. Ai whamahu inga e apasia, moe whalala o tua, koe ka mataanga ia e poto. Kokore ke tau hoko atu. Te mo whamore pe ne mauloloa, I do apologize that we started on the island time. And it's a bit too late, and I am terribly sorry, but we have to move on. So before we continue to the food, I know, including my family, we've been starving all day because we waited for this food. But I want everyone, we'll still concentrate on Carmelita now before we continue on. But ahoni foko awhakoloa. E tā puaki mao e Carmelita, hange ko mea nā plāre atu ki aihere i e kamata. Koe mata i tohi, koe Bachelor of Science. Pea piai e teo pe e whae pe mo i tamai ka umaa ai whamiri o Carmelita. O wea i te nau whakalau noa ke whae ka ko whaam,
ke tau hoko e pe mua ki ai ka tau toki, ka tau toki hoko ke mea kai. O kia e ki ke hengu te teo e Carmelita. O kai ki ke hengu te teo ka. Pa mo wha more. Ka te teo e mea ko tau peko ki ke fia e ka unanga koe ni. Ka ko wha amu ke tau hoko ki ai. Ke hao pe mua mea mai pe mua e pe whino e ahoni. O tofi e ne keke. Te ahiri ko iapa te tau hoko atu. Because today, I think only the parents made it to the university for the celebration, for the actual graduation. And Carmelita has asked almost everybody, including us, that we do the necklaces. Ke whai e whakakahoa, i he tau whakatahataha mai he whiawhini. Ka kokore mo ke DJ, ka takpe DJ, tā maha ki whasi. Ka mau whenge mau waoat ki whui keke ka tak malo. Tape molaka, pea ke whanifo. Nonga pe hamisi, he kuone auto. Okay, you wait for me. Okay. 1, 2, 3. Bukata ka pas pasitan. Malo au pito. Te tau hoka ki whakahoa. So, we'll invite everyone who was prepared for today to put necklaces on Carmelita before we continue with the food. Just go this way. Eta pe pasi ko tatai min ke pai pa ka hoi ta hino a ho
speakers here. This time is for doing necklaces for Carmelita. Tuivai
Merci, ma Carmelita. Lolotonga e tā koe nei PJ. Kokore pa Moimoi mua PJ. Tumai pēa mini te ua. Kore anki he tamai mo i toinga e whamiri. Ai a mo ki tā pēa mo ki ata pēa mo Carmelita he taimini. Oskapa tau hoko ai. Pēa matahau mo toinga e whanau. O ka tak mai ki tā mini pēta. Kata ke tau hika korea. Tata fea ki tata ki mo bini peta. Ya mayo aha kita ko mo. Carmelita ko tau hoko ao. Manor. Thank you. Tomorrow like I think about now. Can we survive it out there? Can we make it somehow? I guess I thought that this would never end. And suddenly it's like Kata ko tutuon ya tuwele. Mukata ki mai. Ilaitan kita hape monita. Malo pito DJ, kokore ke tau hoko atu, ke mea toko ni, to kokore pa Moimoi atu, pa te kau pinelosa, potofiri, ka tangi mai mua o tāpua ki e tau mea toko ni ka tau.
Hokoan, malo. Ke mo buku ke download. Ya to maaf ko ko mau tamai pelanan no afio. Mau kolo ia he aho ni ofa ho afio la mabe. E o fe fine ko ni. Pe ko la no afio fia. Ye kamata anga o ka to anga e fi. Ya ko hawan mau ho mai ko hi ko te ko ni. Ko te teu family ke to inas mea e ka ina o. Mo mahen ko to pe mo heni ai e ka ilo me ai ho e to inas me ai to nga ko to o na to o klo nu ke paren ko ke fa malo hi ai ho ma sino o nga to ngai fa to ngi o pa me ko e ta pot mai e mo ma to ka ma ka meli ka mo kai ka ko to pe o ma fa ta mai e fa le mal fa le ni e ka ko lo ko ni e ka pau to me ha mau to ha mau inas pe me to kon ko te teu to ko ke ha malo hi ai ha mau sino ha materie to hi ko ngai ka to ngia o ha me an mau lo ko to ngai me an ka la su ko mau ha mo o i me Pangalawa yan, pinalong laban ta pati ta meto ko ni ta ho ko ne ga ye ta meto ko ni o tu be bo osma we te ke ma mo me mai pe ko e osma wa te ta te ni so I think we will start by table. I think it's best our how can we be the best e kamata pe ho fa ha e no ni matao te ke ilo pe te ke mea pe tai ko e ton pe ke ha al pe he tal tapai ha ke pe he o fo kata ke ti che na mai mai fasit to ni na la te te ta me to ni ta ko ko pa e piccolo fai o malele o fa no o e kana mahela kare ko bo si ai pe ta e ha tu we fa le le fa Bye.
Malo pita DJ. Lolo toa koe ho i lo. Ko kore mua kia ahusia kene kai lea o wake o fi mano. Tupe mua ke uvanga tu i he whatapu ko sano pai. E holo be mua mo ilo. A tā mua mo ku ai ki whaingamari e koe ni. E whai ato ai haki i lea. Ai a koe kaweinga e lea koe ni. I he tapaaki koe ni koe o e tamai. I mua ke uwhai halea. O awatu he ni ha whakatulo, o whakatapu, ngā hi haa o ku whaa whakatapua, e whare koe ni, i te haueiki, o matapule, o ku mou i heni ke tau kātoanga whakatahi e aha koe. Whatapu atu ki heni ki he tauhi lahi e community, ke toke tā. Whatapu atu ki heni ki he tahi neko o ia i o ku tau i heni he piapini. Wai ai o palahi heni ke te kimoutolu. Uia ko e lava lelei ai ngā ue o tau mua lelei e whakahoko i tā hine koe ni e ngā ue lahi e whakawhie whia i ai. Ki tau tolu whāni i katoa i e aha koe. Koe ai tā hine o kisiola malo mua ho o tuku whaingamārie e mea mai kau i he kātoanga whawhiwhia koe ni. Ki mua ke upai halea, kou loto ngā pē ke upaha atuao, ke mea, ke mou mea ki ai matua o whahau haa, mai haa kaunga ki whawhiri koe ni. Wau ko kingoa ko mātau aho au, ko tupu aku ia koki, ko mau tupu pēr mo mea matahau, ko mea matahau, ko kutupa mea matahau, mea ke whine ko moritas. Ko whine lahi eni, e mau konga koe, e mau haa ko he hala ko he mau tamai. Moritahisi, ko mea matahau, ko aki lere, e whine ki kaua, ko mo he noa ko mani mo whane. Ko kau hok eki eni ko mau whāmi. Ka ko au, ko tangata pe au ko viripusi aki au. Ai ato mo ko tunga nei ai mo fine ko. Ka koe ahoni ko omo i au pito ko mo mai ko avea ke te trepu pa. E ko fine ko Carmelita. Fine ko Carmelita ko kei mana tu i pe si pa e ko ni mea matahau. Ani ko tau ingoa ki ai a Carmelita ko e. Fine ko ni ko te sio ki ai. O ko tape peo tolo i mata e sio ki ai. Ko te fine loto ofa, mata whamiri, mo e anga le lei la. Fine ko ni ko kai ke puri peo ngai he mau noka whamiri. Ko ke mana tui pe a Carmelita. Carmelita, tau imoa ke Carmelita ko ni. Wahua Carmelita i he kumari, sila i he waruwaru.
Koi ai ka inga pa family. O pai ke te whi mau ia ke hao lea atu. O pehe ke utala me ko hai au, ko hai koe. Ko aho e nia a ki ta ahine anga lelei, ahine ai o tua. Tau sio pe tau tol ke aha koe ni hono kou ngā. O whai mfua mea kotoa. Na lene i matangi. Ko hia koe haa. Tahine anga lelei. Hoko pe ia ke ko taha koe tu kahi ngō ki ai. Ko iai o kuai pe i tala noa he. O manatu ai ke tala noa ke tangata tō. Tangata whāma tō akau. Manako ngā pe tangata koe ni. Hene tō koe e ne uru akau. Teu ko ni koe ki ngā aue aki. O teu ke ne whakatau e unga ni uru akau koe ni. Ke mau mea ne maa. Kaya hau taha hau e tangata lulu e tenga koe ni koe akau. Lulu. O ne nofo peo whakaam. Fui fu. Mahi nani. Fui pe. Ke peke asi hake e pu. E pu akau koe. Mahi na no wa. Fui pe. Te gai peke asi. Mahi na no tolu. Fui pe. Lele pe. Wa wen ke mahina ono kei fui pe. Dei pe ke pa hake makau koe ni ke aki mai. Ke mahino ene tokanga mo hono loto ke ne sio ke makau koe ni mo. Pe toku ana ya ke mahina valu koe ni koe ene toi makau koe. Ko pa hake makau ene mo ui ke. Koi mahina e valu koe ya hono fui mo hono ahia e aho kotoa pe. Kono tokanga e kina e tangata tō akau. Ne fu akau koe ni ke mo ui, ke mau me ai. Hane mo ui he tahau. Pe tokua he mo ui hake fu akau koe ni na make heia ma toi fu akau he whau. Tuu e fu akau. Nge mai haa fu akau, tuu pe mai fu akau. Puhi mai matangi, haa ke taimi, haa e tau koe ni koe matangi. Puhi me, haa ke. Ngau e pe kua kau ke tapai koe. O ne puhi pe me ni po, ngau e ki he. Puhi pe koe me i e noa te, ngau e ki he. Puhi pe me wesi te, ngau e ki po. Ka koe maa lohi koe, a pe fusi aki koe ni koe, i he toka ngā i he tangata toa kau e kua kau ke te teu. Ke ne pe paki mo e whainga ta. He nofo maa mani koe ni. Aini o fui kuna i e Carmelita, i he fui fui maa upe, mono tokanga e kina. E vea matahau o tahi neko pina. Koi ai, vea matahau pina o hola lelei o motokanga i kina. Ki fuakau koe ni. Whai ta weni o ngahi whaingata o kupuhi mei mahi. Mei hake, puhi mei hifo. Hau e whē, o kei tō pe whakau koe ni, o kau o sino lelei, o sino mālohi, e whamahi no i homo teu, mo homo ngā au e lahi nai, whai pe whakau koe ni, ke ne kuna e aho koe ni. Mālo e ngāo. Koi ai whami, whamālo at ka mou tolu mō lama mai, mono wāpe, o wongo i au pito ho, ave au ke te ble mua, e sio mai family ta taha uia na toke mo moto e ke mai pe ko perete fia pe ko pe ko ha pe ko fe fie mo me ke ta ka u e ka si ia ma ko au e la ko au me ke ta wa ko me ko ko ia i ko malo wa pe ma ta hau e ko mo mo pe family a ko ha le a ta tau ta pe un ki he mo mo me a ko mo re ya me ja le va malanga ka ta. Pamalola he malo pito e lea maari e mo lea lele awa kom he ai tiche kata ke o ta e ma ki fasi ko te bile ke o ke ta pe kapa o to fe ma ata lele pe ke la pe tau me to koni malo
Halo peha mo ilo. Kokore mo hengi ke whawhikonga me whamina sa Sefina. O ki heni e tupo tahi ke ne makahoko ai lea koe ia. Mala. O whatulo wat. Tapu mo e a whio e o tua ma whi, o a whio e o tau hawa au. A tapu atu e Lusiola, o hauei. A tapu atu ki e kauwhalifaa. Atap ke o family atap buat ke dokta atap ke o matua ai tahine kune pata hai ki tau dolu i po atalanga tai e dia o fai a ka ke whai atu haki lea. Whakafofonga, ai whae, ai te whine, ka whakatahai lea. Te ke whai e ki lea, ka mo ki tala monu, e whakafofonga, a solo mahi, se siri ka mo e whamiri hono koto. E ke whai i leako whakitai ki he tui o langi, ta taki ko ne whai a honi. Hoko e palani, ko e amanaki, o whai e o mātua ko i ni. Ko ni hanga wharata hai ki tau tōru, ke tau ki tau whiwhia. Ko e a honi ko e aho e whiwhia, aho e mawala, aho e tue, e whai mea lava ko whai e whiwhine ko i ni. Ke tau whiwhia ai e hoa whakakoloa ko i ni. Whai ke upoto au he lea, ko e whakamālo pe te uwhai. O whakamālo atu, ta hine atu. Ko e ahoni, na hanga o ki mokapuna, ai hake telefoni. Ia sio ki tae o mātua mo i tahine, i me kwenge i University. Ia o whihu iangi ki pi mokapuna, ilo le lei. Ia o whihu iangi ki. Ia o sio i mo ki ai. Makaloni, ko e fia, ko ha fia. E ku sio ki lava mea ko whai e ki tahine ko i. Ma ko mea ene haa mega te au. Ko i au e. Ko ki tahine ko i ni, na e lau mau pe ne losa i o. I e pongpongi a mo e te au. Ia whakakoloa lewa he e ki. A ki a tāpua ko i ni, i ai te au. A pake fia i. A e te pōga ko i. Ahoni, makaloni, e pega sospina. Koe tala kop whai e wholofola, ka mole be i e tauhi. Koe tala kop whai e wholofola. Koe whoha poto, koe whiwhia anga e ne tamai. Ka koe tama wale, koe whakamamahi e ne whai. Ahoni ko osi ko toka ka wasto spina ko osi ho lea ko osi ho popo na fai
O si ho whale, nai whai i ho tama. Whai e tama ho tama e a honi. Ai mea, whai e ngata pe he whamiri ki fia. Kau fia kotoa. Tau whakatai ki o tua maat mawhi. Whakakoroa ku whai. Ka moe loto toa e whine koe. Ki alo wa, o pati hito a mea nai whakamu ki ai. Ako ia, o Esse ano aí, aí eu estou falando, eu estou quase fazendo bem aqui tá lá monu, e tá aí né, e só que forward o que tá lá monu aqui é same ulu aqui, monu ia agora tangata koe o que cai fogo e whakakau pau o he whakautua mate. Pe tō o i he hala o e kau whai kōwi, pe nofo i he nofo anga o whakamani. Ka koe lawa siho wā. Lawa Kristo o ia ho mana ko. Nofo whakalau loto ki ai e aho pe a moe ko. Ka ko tāpo a ki eni kau au siha e ahoni. Kala behe tangata whatu sā me. Eke hangi e ha kau tu he mangai ai. Fua, hono lau i kai mai. Koe wi koe ha, halala ki hei. E tō pē mai lewa he tangata whatu sā me he besi. Iyo, ka nea mo pepe koe haha mea te whai. Unge monu ia pe. Awang pe mo si hong. Awang pe mo o tua maku mawhi. Whakakoroa koe pa moe toka kawa ku whai he o mātua. Ka pehe ki he whamiri. Kau ki e pia ai e kōna. E me lewa i malanga. Whakahoa kau ka tawai. Whamalola heat ke po. I whawhawhonga e whāmirios i nai kia whi. Tiche, ka tā me pia tau ki whas. Kiri ko iapa te tau hoko ake rea hoko maloa pito.
Paula te ka nga fa ke fia e bon mo fa mo pe ni ma lo lo ka ko uhi ko e te ta ho pa ke ki polo kalama hoko ko uhi ko e bon it's all about Carmelita. So she's going to do a solo dance e fa ke fia ki ta tolu e Carmelita ake tau olunga ya ko e tau olunga ko ni Pe tau olunga fia pe mo whau malo ia, hau mo lava mai, hau mo mea mai he fia fin malo.
Pamalolahia Carmelita Asisia e Matarai Kaki. Kore peki DJ e tāpi hatau pas. Tāpi hatau pas. O te kata ko pas-pasi ma Carmelita. O ata be sa ya halia mafana. Kapau ya tahau ku ke pau ke pai halia mafana ata be. Kole alpe mo famor pe ni Paula e kole pe ke DJ tabe tau pasi kapau ka halia mafana mo tai ni ya kapau ya hata hau ke ya ke hau ya tau rumah ta. Kau ke toi pe tau ya to boni he kaltaria. Kata famor malo apiso. Oh,
Hello. Kalau beke mau mufanga whatapu, pea mo ngā tala whakatapu ko o tono whaiat me mo ani, ka ata mo ki ngā tolu, whaita ki ngā whanu e whiawhini. Ake ko mau lawe I, kai tuunga pe mau I heni he whiawhini, koe kou beki a makaloni, e ko vea matahau, koe wako ki mātolu o makaloni. Ka ki mua pe ke mau whake a ki ngāo whaka makaloni e whiawhini. O ku pe mau pe ke mau whakahoko atu. Koe ki tangata koe ni. Koe ki talamo koe ni. Koe ki talamo whai tō nunga. Ne ongo na I kai kakato ya ko ya amakaloni he kolista kuilau hage kumola ve I na ele mai pa amakaloni ya ki muri o mahalo ku kala so full pa kala siva ka kai ke ngalo ya amakaloni ai kolista kuilau pea ko no ki to aki maton ko nyo mau situasi mo muani pea pe foki ki he Purea kololotonga kolista kuilau o ku toa ko moia o makaloni. Makaloni koe ahoni koe ahakoloa kia te koe e mo family. O ku ko hai ha mātua e ta e fia I he ngaue lawa mea o whai he whanau. Ta koe ai makaloni ko ngawe mo Siofilisi ko mo ngawe lava malohi I he Latu I siasi I family mo tapa ko to ape o hape atala ia I he whanau ko kita hini ko ni Carmelita ko kita hini ko whatarangai ko kita hini ko lunganga whakalongolongo ko kita hini o tala pe hono ulunganga I hono aho. E whakalonga pe a Carmelita he ene alonge koe ki he community. He community, ko ne hupe ko whare lotu, whakalonga pe a kamani. O pe koe a, e ke whakalonga pe, ko te ka whare a pe, o whare a mai a kamani. Ka ke he whakaloni mo pina, ka maloa tu e tau I whanau lele. Maloni ke lawe pe koe ki mātolon tu atu mātoke o mbea neu ki whonuan ka neo koe mātoke o mbea neu hu koe lauto mai whani po hina koe ni recycle ka malelea koe kine koe ni mo kau pe pire koe ni o ka karawo koe ni o fua o maa uia ka mau kore I he angi ke kātaka ki he o fua ke tau mea o wha Ia makaloni. Koe talabongo e ni. Koe tau sione wanoa, e tangata koe. Kole kia ke kata koe tangata ko Tosefo, muli Tosefo. Tosefo ni. Koe mangkore kapero di kata ke otare ke mangsinya apa. Ya mai tu ini, kuin Siofilisi. Ya mai ai pe pule la ka.
Pamalola hiat ke kawa ko be mata hau ke malo se mo opa. Ka mo popo le ke mo kaunga ko. Ko te pe ko halo pe ko ta me ke unha. Ka tu ko ke pakahok pate di ko i entertainment ko ini. Ko kataka yo ki lakalaka mai ki kita. Ta hopa ki ta nunga ko ini. Te kapau o ika ke te ya le makan. Ko di ospe ko ini. Te tau pa wa le la ki mata ko wa Kau dah fikir mau pakatulong at mahapana, mau pamamal waktu pe, ini patap kakato Latu magpunwa, o kamata ay kato angaki, o mau matay tohi, o Carmelita, Paletua, iyakoy. O kuat pen magtalamonu. Mau ofa que te coerita, coia, coi ikuna mea, coi talamofua, coi ikuna iai, a feinga ako, o que fiai o matua, a ho famiri, a siasi, a kaunga ako, mo taha ko toa pe i pare koeni, kai uma ki na to ko toa pe. O na mamata mai i he ope, ke kātua ngai, hau lava mea he a koe. Ma whakatawan pe ke Sihova, ke ne o atu, ki a te koe, hangahi tā pua ki lahi i he kaha u. Atu pe mau talamonu ki a te koe, aki a ki whakamehite, i he kia koeni, koe whakofonga eni, ai pinauton ko tua pe o ku ui ko pangi tunga ma eni petahine ko Carmelita ko e whakafofonga he piapini ko bun Paula ko Eleni te au ki hen fok pe amo mele fusleka ke whakafofonga i mai Amere Mosela, ka pehe poki, ki a whinau, te a moho omo ki tuanga kulo, e reni, te a moloviniana. O maukau ko toa poki he ki a koeni, i he teke a langi, oi otua, ka tau fia pe ai, koe ui koe lava mea, ko ke au siai. Ko ia koe tālunga koe ni, koe tālunga koe toa peeni, whakofonga, o whinau, unpola, mani, whanau koe toa pe mo whangamakapuna, o hulamu mo tuitukou, koe tamana ofa ke kinau a kia koe. Koe whakofonga ko ia Carmelita ako pe mau talamonu ke te koe, aki pe sa me te au ataha. Te tanga ki hok mata ke ngai mounga, e haka mei te hok tokoni. Hok tokoni o me Sihova, ai ane ngau ia lagi o mamani. Ko ia mau ofalahi atu mo talamonu, i o kahau, i hala whanonga, ki a te koe mau be ai o tua whai. Kataki mua e Eleni, kataki ka ke lava pe o lere atu heka Carmelita ke hui o tekteki, ka ke toki lava mai ke whai au ki tālunga malo.
Paletua.
Tes. Kon fo more atu pe. Tupe mo ke mau fanga ke tarafata kakato na kamata te katonga sa fin. Ka ata mo ko fa ngamari ko ni pakahapate ki patonia. Pamore pa if ya tu ko hi ko fa no ke tai ya tai ni. Ka kai tu ko ya ka ya pakafia la mamea ko tau ausia i ya. Carmelita, amore te mau fai tu ki fanang la tau olunga. Pia ko ki fine motua kan te fai tu tau olunga ko ho fakafia o me fusia. Ko ki tau olunga kon ku mana ke fakahau ko atu Carmelita. Ko ki tau olunga aho ngahi kui. Pia me family ma aku. Kau apa pergi kau tahu? Kamu kenal tolo no koto, ekai falau hingo, kau hi terian atau apa? Kau apa lah mai? Ipang kama sepiut, mau kenal tolo no koto, ekai keulawa kita matal, aho ngahi koi opa, punau mamaot, kamu kenal tolo, oknau kemo urere, kau kenal tolo baik-baik ya. Acredita ot pe mau talamunu ke te ko. Angai pe ko ngahire ko ya foto, ko kamata angai foto, pe apa sih o tua. Ko uji katema o foto, paka foto. Ko foto ya o fu mai ne o tua. O fala he ke te ko. Pa mo ki to o fa he ave tu te vita. Que to ko me aka foi tolo no. Ako ia, kore ki kahine tau olunga koe nai toki kapuna mai me nusila meu. Ene pai tau olunga whakawhiawhia ke te koe whakataha te moi ki whanau koe ni whakahelare au ki te nau lava mai hei kia whini. Nau whiawhia au ki to pē ki lava mai o kau whakataha pe mo koe. Malo o piki. Alama ta Theresa ate ki o fata ma Carmelita. Malo o. Kole tu peke ta e mai pe faso hifo. You
Kore pe mua ke u whatoloa, kore pe mua ke u whangat ngai whatapu ko whawhainui moan. Kai ata pe mua moa ke u whapukonga pia ki pia he pia koi. Kau teke whai ki pia he pia whini o ku tupea whakitai mo whamaro ke kui o lanu ku hi ato e opa ka mai tau ko ne whai ki tau mahi moui. Ia tau au kia mai ai pia whakoloa koi. Ia neo mo ku o ti whakapukonga ki he Mauria e whanauna kai tupe mua ke ata ke whaia ki pia he pia koe. Carmelita o ia e mau o para ia me te koe o ia koe lava mea o ke whai he pia koe ki a tau ke pia kotoa ai. Ia kou tupe he pia whini ke whaponga Panamna kau mai toinga e family ai ma pia mo e ma tala munua tika te koe ko ia ko tenga o ke pai ma tawanga peke o tua ma fi te atpa i do kula o ia ko tenga o ke po wai te vai hala ko fine mui ya tuku peke ne ana ai me hono ko toa e ko ia pe ai malu ana ya ko ia pe te kuaka ngah mea ke hori ki ai. Kai ke koe whaloloa koe ki sila pe ko tata naki he family ko tuaka pe ko o. Me tala monua ki pia pa me lava mea ko te whai he ka whini. Pea kai ke whata o runga a koe kori peke ta mea ta mai pia koe whasi ka puaki pea e ki sila ki pe whini anai. Te pia whini ka maulava ia. Koe pe maro. Koe e tau hoko ai ko tau mi mea ua ki pe ki he whaasinga tau ngau he kia whini. Koe o gai ki lea. I mua pa whakahoko atu, ko koe koe ai ho matawai vai whapopo uruani.
O hange beha matawai vai ha kolo vai. O pu osi prek a moa. Over here, I've got it here. Ia e lea te teu e palakika vai ufia. Ko vai ufia. Me ta ke te ia Carmelita. E whai e lea whakofonga e whanau. Vai uhi koe a koe. O katangi ki paspasi mai. Is Paletua. Ole pehu whanai whakatapu ko si whakauwhaki kai a tā wau ke whaihaki lea whakmawhana. Ko hoku ingoa ko whalakika vai uwhia Paletua. I am one of Lita's sisters. And on behalf of my siblings and I just wanted to congratulate Lita. But before I do that, first and foremost, all glory and praise to our Heavenly Father for bringing us all together today despite the circumstances. And in those moments that we feel that we're alone, I guess today is the true testament that God has never left our side. For those of you that don't know the journey of Carmelita, today she demonstrated that success and achievement only comes from perseverance and hard work. And Lita, as your sister and on behalf of your sisters, we are so proud of you for walking that stage today, but also acknowledging the sacrifices that were made before us. And as we walked behind Lita as she entered, it really proved that it does take a village to raise a child. And not only today, Lita, will we walk behind you, but for every milestone that comes for you, may we remember our loved ones that we wish were here, especially our nanas, Stella Ate Maafu, Mile Mohulamu Maafu, and Tuivai Maafu, that it is because of them and our guardian angels that pushed Lita to finish today. So, short and sweet, congratulations, my dear sister. We are so honoured to have you as our younger sister. Maloa pito ofa. Before Princessa goes and take a seat, I would like to acknowledge Palakika Vaiukia has also got a Bachelor of Social Science and Criminology. Before we go back to Carmelita, I would like to ask one of her friends, her colleagues, her friends from school. The table on my right are all Carmelita's friends. So I would like to invite Stella to come and just say a few words. Paspasi, my kata. Hi everyone, my name is Stella. A few words to describe Rits would be strong, resilient, and courageous. If anyone knows Lita, you know how hard the year 2018 was for her. Like I said to you, sister, only God knows your struggle, only God knows your pain, and you know how many angels are looking down upon you. On behalf of me and all your friends here, I want to say how
insanely proud we are of you. No matter what life threw at you, you still managed to get back up and keep on pushing through. And all of this hard work was done by no one other but you. And you deserve that. So I just want you to stand up and be so proud of how far you came. And just know that everyone that backs you up, everyone in this room, everyone on our table, we love you all so much. And we just pray that God continues to guide your path in this life. I love you forever. It's from our group in Pachulia. Love you, sister. Thank you so much, Sila. Ko Tuivai ko tawa ki whaasi. Pea nengo ni mauloloa ka mo tui tau maa ko toa pea fia mo maa whana. O hange ko lotu na ka mata ake tau polokalama I he fia fini. Ko langi o kai o tua ko tahpei. Te kole he ni ki he te fini o taho. I would like to ask Carmelita to please say just a few words before we close this celebration. Thank you. First and foremost, I'd like to give thanks to the Heavenly Father for bringing us all here today. I'd like to thank you all for making time to celebrate this special day for me. I may not show it, but I really do appreciate every single one of you here. I want to give thanks to my mom's family, Paula, coming on behalf of Siofilisi of Latu. Also to on the long side, okay, family, thank you. My dad's side, my father, my family, thank you for coming out today. To the Malataki girls, thank you for always being there for me, lifting me up when I'm down. To the Los Angeles Liverpool community, thank you. To my friends, thank you for making your time out to come out to celebrate this special day with me. Last but not least, my parents, my siblings. Thank you for loving me. Thank you for teaching me to be resilient, to keep pushing on whenever I want to give up. Today wouldn't have been possible without you. Especially with all the stress leading up to this day. You guys made it special just for me. I know words to express how much I appreciate and love you all. With them all. Kau pe ko tau mama ni te jahin. Te ko tau ki pa asinga te pi. Te au te kai ki ka ko patonia ko to whanga lo la he te motor no ka ko. Kau e ki ka pala ngai. Ngai family ko to pe ka ngai mahen. I would like to thank Rita's friends who are here with us. Pamalo la he te motor. Yang tanya tak ai pun, tapi ngai tu ne pure anga. Ai mahat aluli lo ni, alfan holo. Imaman, kau tahu pun ini, kau hi kau nak kena mata. Ai au mama fai fai. Pero pamalo la he te motor, iho motor mo fua. Dan mo pompo, dan mo tokon. Peki mo ofa. Fai he ofe fine koe. O lawa le rei whatongia he te awhini. Ko mō kau le rei mai. Ko ofa la he te motor.
Ki mua ke upasi ai polo ki he tauhi. Ke whai peha ne ki lea pia mo whai peha taulotu. Ke wha osea ke whiawhini. Ko wha manatu aku koe tafu. Ka pā te mohanga mai ki hok taka aki. My friends, my Samoan friends on that corner, there is leftover food in here. So you are welcome to pack some food for tomorrow for lunch before you go home. Okay, toi pe tau mi akai he. Ka go ofalahe ka te moto ka te upasi pulu. Ke tau hi malo api. Tolo at bebe te hu whanga be whatak o spire ma whaki. Whaki wha malo lahi apet ka koe manatu. Te taki ha tau waka, whalau, i whewini. Malo, wa whiawhia, te wha ma whana. Wha malo lahi ati ngāhi tuku tā puaki ko tau ape, ko tau hausia e whewini. Ta whaki ai whae, whaki ai tamai, ai amoange ai ngāhi whiawhia. O foto mai mo ngai fofo ngai se fin. Carmelita, que mau tu an. Hare fe o ba te ko. Tu que fofo ngai ai kai na. Kai na lotu ko to ben ko to. Ai ngawe. Tal me tu ai. Nei fai fanga kui. Fo mai ma tu a. When now I lot to go to a bed at 5. Okay, Mark Tapok, yes. And Mamma Goya, who can Kahoa, Joloto, could me offer. I ought to. Without for that, yeah. The mouth is here, the mouth my fun. To now, the mouth come off from on, the manna. I ought to have 5. Ke tau mo woi whakalukufua. Whamaloi ai whae. Tau angana ni whae. Kei wafo ai. Whameri pe utupi he lotu. I loa e lotu mo e ako. E mara e vai ngā. Pe me ngā he ulu ngā. Tai ane te tau. Mau ofalahi atu te koe e Siofilisi. Pe mangafa, ko whae fita, tau whamoni ke e whafi. Kenia e sekretari e komunio, Soana Langi, whai hiwa lahi e Cecilia, ka te hao, e si whanau tau e la taki, pe hege mātua, wharei, mau heni, ko whawhawhonga, me ofa mai e siasi ka te koe, mo ka e ngā, he ngā uko ke whai. Ko ane a vi, o kei hā masani ke. Ange e tau whanonga. Whai pe e toka, me whai toka. I mua pe a Carmelita, te hoka te leino na hoko, o e tuate me mo ofa. Si whenga mai e whanuan, e au sia pe e tala pōpak, e a makaloni, ko rio, a mani kola, peke ne lava mai e tuan. Ane a fi e ngahi, manatu mere e u tau whanonga kotoa pe, tukutuku au, e lotu, o whakameri e he ako, ko tupu tāpuaki pe ia, e ngai lo tawhare e whamiri. I api fo o, koris ko tupo, koris tonga, peheke a pani lolo, a tāku i lau, o haiti ni wha laua, a tāpuaki ku tau tofu hia. O kehanga, o toi whaki mai e ka hoa koe, o mau tāpuaki, te masika inga lotu koe. Hoka inga. Mau patokia ke tanu maki. Ai ofa mau ausia.
he lotu pia mai hofa. Am sia koe ke au sia makamai de koe. Na kai ke whai ngofua ia, la vei a gu. Tau e tolu koe tau situa me ai, amuange, ngai mea, tau laka ia, wange koe pia de lave ke ai, amanatu. Tau, whai ngata koe ni tau ki hao pe, pia malo, kai ngai lotu, pia mai hofaki. Hawa Carmelita, pia mausi hawa koe. Kai toi whewhe ko tau mo ia ngā pe ia. Koe o tua pe mo ni mea awha. Koe kamata anga ene pāsi na fo o ki hopo oi. Ai tupe mua ke ukore atu ai pe ai Carmelita. Koe hiri pe ni pa ke unu atu. Ke kilo loto atu. Ai tāpua ke ai o tua. Pe fuaki mai. A whainga maari. Ke kalawai atu hangai me taitoha. Pakalawa ia pa ke unu atu. Unu atu ki loloto anga. O ene o wha. O maa hanga hi mea. Ke whakaola aki. Ke whakaola aki. Ngai manatu me rie koe. O mawawai atu. O whiinga ki au atu ka te koe. Mahino be ka te koe ai mama. Ai poto. Ai ko maa pa mono ngai pore. Kau mau inga. Ai tofa. O tāpua ki o whorowhora, koe o tua ia, pa poene mea ofa. O whalahi ka te koe, o tawangi mau a whainga maari pa mo tāpua, i hoko mo ui, pa mo tarango fua. A pasia, mo lotu mau peke i kuna noa. Tau whakaosi, o tua mafi. Mau hiki atu ai kātoanga koe ni koe whakalangi. Ko inasi be o mau koe whakalangi be mo e whawhita. Ko ngahi koroa whungani be ai a whiona. Mau whawhita i ko i mau mātaa be. He taimi koe ni koe whaingata ai whainga maari. Mau tukata langi. O mau kei nofo pe ko kakai. A whio mai ko mau atua. Tuko mai ke to'o e mau ngā ue. Ke mau whakawawe ke ngahi mea o tūloa ai tāpua ki. Mau nofo atu. O apasia ke a whiona. O tuko e mau i mate aki e whinangalo e a whiona. Pawhitai ke koloa e whiawhiko ni. A hifo mai haerea e kātonga koe ni o lau maari e. Ai maafana koe ni mau. Whakarea e kātonga. Whakamaafanai o mau roto. Mau whiwhia e. Tāpua ki ho kaunanga. Tāpua ki ho kāinga. E pehefo ki mau kore. A whio pe moe e te mau tōru. O ana hiri e whai pe o ta ngata. O mau kore kotoa e ngahi me ani i huafa o Jesu Kristo o alo a ko mau eiki. Amen. Pamalolah ya. Kole peke DJ gitu eta ta me afasta mau ete Is it the way that you want? Is it the way that you
Come on.
Jerusalem, Itayalami, Ilondoloze, uhambe nami, tunamishilana. Jerusalem, Itayalami, Ilondoloze, uhambe nami, tunamishilana. Dauyami, Alikolana, Musowami, Aukolana, Ilondoloze, Dauyami, Alikolana, Musowami, Aukolana, Ilondoloze,
I